Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get this another one for our table again. Wey e be say one of them, wey e be say dem dey see themselves as Alpha and the Omega, dem don still kick bucket again. We dey very sorry, not because say we dey happy say this kind thing dey happen to them, but for one of them or two to learn lessons, say this life wey e be say we dey so, no be forever. All right, this one wey e be say e reach our table now talk say Federal Capital Territory High Court judge, wey e be say im name na Okeke, say e don kick bucket to another side. And this very news reach our table August 4th, 2020. We will just take little of this news, although e not really long, and we will still dey showcase to una others video wey e be say e still have to do with all these people wey e think say na dem get Nigeria as their own inheritance. All right, before we go in details, in case today na the first time wey e be say you dey hear about us on the channel be this, we say you are highly welcome. Abeg, make you no forget to help us hit that subscribe button and also the small bell wey dey near am, so that anytime wey we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. And our prayer remain be say the same way wey e be say you take dey support us for this channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey e good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. All right, my people, make we go straight to the details of this news. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say Justice Okeke, wey e be say im die so, say dem call am to bar in the year 1985 as e complete im National Youth Service for the following year. And still on top of the matter, dem come make us understand say this man so, say e serve the Nigeria Bar Association as chairman of Abuja branch until his appointment as FCT, wey e be say you fit still call Federal Capital Territory High Court judge in the year 2007. And according to the Sahara Reporter, say as we dey talk now, this man don pass away at the age of 64. All right, my great and wonderful people, na only this one be the information wey e be say we don gather concerning this man, this former judge of Federal High Court of Abuja, wey e be say e don sleep e cool sleep as we dey talk so. And before we go leave una now, make una share una opinion with us for the comment section. The reason why e be say we bring this news come, no be to inform any of us who dey die or who dey dey alive, but for us to send a strong message across to these people, our politicians, wey dem see themselves as Alpha and the Omega, the people wey e be say dem no fit die for their own life, wey e be say dem believe say this money wey e be say dem dey acquire left, right, center, so say e go save them in the days of death. Na im be this very one. And also for us to let them know say the reason why e be say all this death from here to here to here to here dey happen right now, na because of say these people, dem no fit fly out of this country, most especially because of this coronavirus. Yes, because I wish na before wey e be say any small headache, dem fit fly out even in the midst of the night, because dem get their own private jet and everything wey e be say, yes, dem fit move at any time like breeze. All this thing for no dey happen. You see am now say the facility wey e be say we wey dem call the common Nigerians dey cry for for so long now, now I think e don dey affect them now. Make dem know say if dem put all this thing into place, say no be for only our own benefit, e go fit still serve them like critical time like this. Because na people always dey talk am say make we try to dey save for the rainy day, because we no know the day wey e be say e go break tomorrow. Nobody predict this coronavirus. Ehen, we no still know wetin go happen in the next year or next 2 years. Yes, na as the day dey break, na so many events of life dey unfold before our very eyes. Na only God go fit predict wetin go happen tomorrow. All right, we go leave una now, make una still share una opinion with us for the comment section. E get this next video wey e be say we want make una watch concerning one of our brother wey e be say e still stand out, dey use the voice, dey speak for the betterment of our lives as Nigerians. So just watch this video and we will come back for the conclusion. Say no to comedy. Say no to comedy. The only thing we want now is divide Nigeria or mass burial of all Nigerian politicians. Now, the third one, Buhari must be denied visa to any country. Buhari must be denied visa. Buhari must be denied entry any country. I see him going to Mali for peace talk. Which peace? Keeping peace. How can an architect of failure, an architect of terrorism, an architect of bloodshed, bloodshedding in his country, architect of corruption, architect of crisis, coming to your country to preach peace? Man, Mali, are you okay? Mali, you need Jesus. Are you equally, is this an act of comedy from Mali as well? I don't understand. How can you invite the architect of failure, the architect of terrorism, the architect of bloodshedding, the architect of corruption to come to your country and for peace talk or peacekeeping, to address your peace, your conflict? Your country is living in peace compared to his. His own is in crisis. His house is in crisis. He's living his crisis to come and preach peace. Don't you think he's bringing crisis to you? Mali. Mali. Don't you think he's bringing crisis to you? Somebody, does he have, follow his profile. Is there anything attached to peace? You have just brought crisis to your country. Say, now or never, Buhari must be denied visa to any country. Nigeria divide and mass burial. Only two things. Unfollow all Nigerian celebrities. Sef, no, sorry, not all. Few. Exempted. Let's exempt few, because I've seen Idris Abdul Karim speaking for the youth, speaking for Nigeria, for the suffering civilians. I've seen this guy Williams and so many others. But I've not seen Don Jazzy. He's now a comedian. Think he's the crisis will come to his, look, that bloodshed is coming. If care is taken, it's gonna visit everybody. It's now or never. Kanye West walked on the street to protest. Black Lives Matter. Don Jazzy, are you bigger than Kanye West? AY Show. All of una don go inside now. No more AY Show, abi? You can't even speak for the people. You don't want to die for them, but they die to make money to come and buy your tickets. What nonsense. No show, no comedy show in Nigeria. Big Brother Nigeria shut down. That Big Brother Nigeria address is what we're waiting for. That Big Brother must be shut. There's nothing, there's no entertainment again in Nigeria. No entertaining show now that we hold. The only entertaining show that we want to hold, that we want to be there, is the ceremony of Nigerian leaders, the death ceremony, death that they've died. Then that is the only show that we hold. That is all the division of Nigeria. The only two shows that can hold. Ceremony, death, mass burial, or division of Nigeria. That is the thing that we hold. So that Big Brother Nigeria, una, as in, if you know you like us, una need to stop that show now. Stop that show now, now. The earlier the better. And what they call it? Those celebrities that boast of house in Atlanta, that boast of house in New York. See, pack your family and go to Atlanta and stay. Pack your family and go there and stay. Peter P Square, go there and stay. Don't need you here. Una no get use to Nigeria at all. Una be the most, una dey stupid and useless. Na God go punish all of una. God go punish all of una. Una no go die better death. As the politician die, that's how you die. All right, my great and wonderful people. I believe say all of us don watch that very video. Somehow e look funny, but this is the reality. The bitterness of this man heart na im dey pour out so. Yes, because the God Almighty so much bless us as a nation. From left, right, center, we get every resources to make us great. Yes, I be dey talk of gold. I be na this petroleum wey dem say the price don fall now. Even though say dem remove petroleums for among our minerals, we get all and all. Abi na forestation you dey talk about, and na agriculture, abi na the temperature you dey talk about, abi na the soil? Nothing. No three type of soil wey e be say you dey find for Nigeria wey e be say you no go see. Abi na the loamy soil, abi na the clay soil, abi which one you wan talk about wey e be say we no get? But still, in upon all these things, we still dey suffer. We still become the poorest among all. Who be the problem? Abi na the citizen, na im no put their head well? Abi who be the problem? Abi na the land no good? Na this politician na im be the problem. Yes, because dem no put our own agenda as their own first priority. No, dem no put the nation as their own first priority. Na im be the problem. Yes, because wetin we don get before dem come, this APC and PDP, before they emerge, all of them don scatter finish. Dem no dey build join. Na to make am spoil na dem dey. So I so much love this man. He said the only celebration wey e be say yes, we need to hear now for this country na the mass burial for all these politicians. You know, e get one brother wey e be say first come out that time say the only thing wey e be say go bring peace to this nation na to gather all the politicians, do mass burial for all of them. Dem find that boy, dem find am by all means. Dem find am by all means. We still get all the news, all the informations. Yes. See, e don reach the time when dem go see any man wey e be say yes, e lift up their voice to make sure say dem expose, as in bring light to their own evil shading deeds. Dem go find all means to make sure say dem shut am down. How many months now wey e be say Sowore dey locked down for Abuja just because of say e say revolution now? And so many. See Nnamdi Kanu, that one don run exile. E papa, e mama don go for the process, all because of say e demand for fairness to his people. You know, a lot of them, Abiola don die, don go. Ken Saro-Wiwa don go. And so many, how many we fit count? But the old cabals, the evil ones, dem dey live now and then. Nothing dey happen to them. But thank God to this coronavirus wey e be say e come now. Yes, all of them dey die for their own secret places wey e be say dem hide put. Dem die, dem leave the money. Dem die, dem leave the dollars. Dem die, dem leave the oil wells. Dem die, dem leave the gold wey e be say all of them dey try to keep for their own or children yet unborn. Yes, make we dey watch how this one will take save them, because the one wey e be say e will still come, e big pass the one wey e be say we don see. All right, my great and wonderful people, I no wan make I prolong this video much because e get a lot of video wey e be say we be want make we showcase to una. We will take all those one to the next video because of time. All right, I will beg una now say make una help us share this broadcast so that we fit still reach our brothers and sisters all over the world. As you do so, God Almighty will bless you all in Jesus' name. Amen. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye bye.